Bana ba Nzambi, ne disanka bua kupetana kabidi lelu bua tuetu kutumbisha Nzambi mu muakulu wetu wa Tshiluba. Tudifilayi ne misuka ne mioyo yetu kudi Mukalenge mu tshikondo etshi tutu tumutendelela. Eyo bana ba Nzambi, ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikale nenu bonso buenu mu dina dia Kristo Mukelenge wetu. Amen. Ne disanka bua kupetana lelu wa matuku asatu a ngondo wa muanda mutekete lelu wa dia lumingu bua tuetu kumutendelela bu mutakamana kupunga ne Nzambi. Nunku bua malu a bu mamanyisha katuena ne malu a bungi butu nabu mbua kushiya ditunga dietu munda mua tshianza tshia Nzambi ne masalayi etu adi mikale ku esete. Ebu mbualu butudi tuambulula ku bikondo ne ku bikondo bua bena lukuna badi basue kutubuelela basokomine mu bena mutumba. Nunku Nzambi wetu apesha masalayi etu bukole ne nanang kabidi bua bana ba muena Kongo bonso tuikale mu bobumue, tuikale tshintu tshimue. Nunku ku bidi bintangila meme ni ntambe kulomba luse bua se tuakuenza kutendelelu diba dipite, tuakadi balongolola bua kuenza luendu bua kuya batangila ku ku madilu kadi tuakufika ku miaba idi itangila ya kubuela mu biamu bidi bienza ne meji a bantu ndeke mine katuakapeta ndeke wa kuya nende bualu bua bendeshi ba ndeke kabakadiku bimueneka bu ne badi mudi bena mfulansa bikale ne mu greve anyi nunku tuakulua bapingana bamane kuenza luendu lua kilometre nkama tshitema bamane kuangata ndeke wa ku mudilu bua ne tuangate ndeke mukuabu tuye bua kumona bua kujika eh, tatu wakatuakidila patuakafika muno mu buloba bua Canada udi bena France babikila ne parrain nunku tuakupanga bua kuya anu bua bendeshi ba ndeke wakadiku bamana kuamba nunku netusangile bana betu bonso bua ne tuibanye bindidimbi ebi bua bantu bonso bamane bua ne tudi tutendela muakulu wetu wa tshiluba ku dia lumingu ne ku dia lumingu kumpala kua tuetu kuanji kulomba nzambi bua nyuma ne bua Yehowa atulombole ne tuanji kuimba musambu wa bantu bonso musambu wa bantu bonso udi nomba maku muanda mutekete ne nayi Dinomba makumi muanda mutekete ne inayi udi wamba bua ne mutupi wa ditalala netuimbe ne disanka. Eyo, tuetu bamane kuimba musambu ne tulombe Nzambi. Tulombayi Nzambi bana betu mu Kristo. Kudi Tatu Nzambi mufuki wa diulu ne wa buloba ne wa bintu bionso bidi bikalangana mu mena. Tatu, tudi kumpala kuebe mu tshikondo etshi tshituakamana kupunga bua tuetu kukutendelela muakulu wetu wa tshiluba. Wewe udi mona bonso bana bebe miaba yonso idi bikalangana badi batendelela netu mu tshikondo etshi popamue padibu balonda bulombodi ebu buetu bua mu tshiluba. Nzambi wetu ubasamba. Nyuma webe abitshikile atuitshikile mena kabidi. Akangule mitshima yetu bua ntuteleje diyi diebe. Bualu bua nyuma wakatushila bu mulombodi bua kutulombola mu malu onso. Tutukulomba nunku mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Amen. Netubale mukanda wa Nzambi mu lumu luimpe luakafundabu kudi Yone chapitre wandi wa dikumi lumu luimpe luakafundabu kudi Yone tuanji kuya mu chapitre wa dikumi ne muanda mutekete verse 20 ne verse 21 tudi tubala mu dina dia Kristo. Tshiena ndombela aba nkayabo, kadi ndi ndombela kabidi badi bangitabuja bua diyi diabo, bua bonso buabo bikale bamue. Tshiena ndombela aba nkayabo, kadi ndi ndombela kabidi badi bangitabuja bua diyi diabo, bua bonso buabo bikale bamue. Mu dina dia Kristo, amen. Netuye mu chapitre wa dikumi verse 17. Ndi ne mikoko mikuabo idi kayiyi ya mu lupangu elu, bundi nabo mbua kulua nayi. Neyumvue diyi dianyi, neyilue tshisumbu tshimue ne mulami umue. Neyumvue diyi dianyi, neyilue tshisumbu tshimue ne mulami umue. Edi ndiyi dia Kilisto. Amen. Nunku bana betu ba mu Kristo, netuteleje musambu udibu bimba mu muakulu wa Mfalansa kudi muanetu wa mu Kristo Jacques. Nunku nakusua bua ne tuwuteleje bonso buetu. Tshiena manya bua ne musambu udi musambu nomba kayi mu mukanda wa Tshiluba. Bikala bantu bakaumanya mu Tshiluba badi anu mua kututumina nomba yenda mu Tshiluba bua tumuakale tuimba. Nunku tangilayi mu mukanda wa Chant de Victoire. Chant de Victoire badi nayi ya mu Mfalansa udi nomba 54. Nunku muanetu Jacques wakuimba musambu bimpe bitambe nakusubua ne badi bamanye netuimbe nende popamue muakulu wa Mfalansa. Entends-tu, Jésus t'appelle. Tiens, au pécheur, il t'attend. À cette voix si fidèle, tu résistes trop souvent. Laisse entrer le roi de gloire. Ouvre ton cœur à Jésus. Lekela mukalenga abuele mu mutshima webe. Laisse entrer le roi de gloire. Hâte-toi, ne tarde plus. Pour le péché, pour le monde, tu trouves place en ton cœur. Point pour le Le sauveur du monde vient pour l'homme de douleur. Laisse entrer le roi de Kangula mutshima webe, gloire. Yesu abuele mu mutshima webe. Ouvre ton cœur à Jésus. Laisse entrer le roi de gloire. Hâte-toi, ne tarde plus. Jésus frappe, il frappe encore. Yesu udi muimane ku tshibi tshia mutshima webe ukokola. Ouvre à ton libérateur. Kanguila musungidi webe. Et pour toi luira l'aurore du véritable Bua wewe newikale ne disanka. bonheur. Laisse entrer le roi de Kanguila mukalenge wa gloire. bakalenge tshibi tshia mutshima webe. Ouvre ton cœur à Jésus. Laisse entrer le roi de gloire. Hâte-toi, ne tarde plus. Aujourd'hui, c'est jour de Dituku dia lelu grâce. ndituku dia luse kudi. Ne compte pas sur demain. Kuindidi bua makelele nansha. Pendant que Padi ton mukalenga webe sauveur upita, passe, saisis sa puissante ukuate biebe ku tshianza tshiende main. tshia bukole. Laisse entrer le roi de gloire. Ouvre ton cœur à Jésus. Laisse Laisse entrer entrer le le roi roi de de gloire. gloire. Hâte-toi, ne tarde plus. Hâte-toi, ne tarde plus. Eu udi muanetu Jacques Kangimbo munene udi utumanyisha bua ne, kangulayi bibi bia mitshima yenu, kanuindidi dituku dia makelele, katuena bamanye malu atufikila. Tshikondo tshitshidi Kilisto upita ne diyi diende, witabuja bua kumukuata ku tshianza tshiandi tshia bukole, bualu katuena bamanye tshiatufikila makelele. Mu dina dia Kilisto, amen. Eyo, bana ba Nzambi, tuetu bamana kubala mukanda wa Nzambi, tuakubala mukanda wa Nzambi mu Yone chapitre dikumi muanda mutekete mvese makumi abidi ne kudi 21, tuakubala kabidi chapitre dikumi mvese 16. Tshiena ndombela aba nkayabo, kadi ndi ndombela kabidi badi bangitabuja bua diyi diabo, bua bonso buabo bikale bamue. Bua bonso buabo bikale bamue. Ndi ne mikoko mikuabu idi kayiyi ya mu lupangu elu, bundi nabu mbua kulua nayi, neyumvue diyi dianyi. Neilue tshisumbu tshimue ne mulami umue. Bonso buabo bikale bamue, neilue tshisumbu tshimue ne mulami umue. Bana ba Nzambi, diyi dietu dia lelu didi diamba ne, anyi badi batubikila bua tuetu tuikale bamue. Nunku diyi dietu didi dia ne, tuikalayi bamue, bua bonso buabo bikale bamue. Tshiena ndombela bankayabo, kadi ndi ndombela kabidi badi bangitabuja bua diyi diabo, bua bonso buabo bikale bamue. Nunku muntu yonso muaba udi wikalangane, budi mua kumanya ne kukuata munda mua mutshima webe mbua se Kilisto kukadi bidimu binunu bibidi wakutulombela ulomba kudi Tatu bua ne tuetu tuikale bamue, tuikale mu bobumue. Bana betu, ngondo eu muine bua tuetu bena Kongo, ngondo utudi tubikila wa dipanda menes independance. Kadi bua kupeta dipanda edi, biakadi bikengela bakuabo bafue bua bobumue bua ditunga dietu, bua ne ditunga kadiena nansha mua kupandibua nansha katupa nansha kasusa kamue. Munyampala wa kumudilu utudi tubikila dina ne Patrice Emery Lumumba wakitabuja bua kufua bua ditunga dietu dia Congo dikale dimue kadiyi ne bua kupandibua mu tupese mu tupese. Wakitabuja bua kufua mbua muana wa muena Kongo bonso buetu tuikale bonso mu tshintu tshimue tshidi batubikila lelu ne bena Kongo ou les Congolais et Congolaises. Bana ba muena Kongo bua bikale bamue, ditunga dikale dimue, kakuyi muntu udi ulua bua kudipandulula. Bu bikale bua ne nuamba ne tupandulule ditunga bua bualu ebu mene ni mbua kufua mene nemfue. Patrice Emery Lumumba ne balunda bandi Okito ne Mpolo bakashipibua anu bua ditunga dietu dikale dimue, bua bena Kongo bikale bamue. Bakitabuja bua kufua. Kikayi nansha tudi tumona mukalenge wetu wa ditunga tshikondo tshia kuangatayi bukalenge wa kuamba diyi diende ne nansha bua kufumina ne mfue bu bikala bua ne kupandulula kua ditunga ditunga dietu dikala amu dimue bana ba muena Kongo bikale bamue mu matuku onso a muoyo wandi padi ulombola udi udila anu bua buobumue bua muana wa muena Kongo ne buobumue bua ditunga dietu mene. Patuavuluka muambi wa Nzambi Efoko wakayisha kabidi bantu bisumbu bitule bipuamba ne, Nuenu bena mutumba, numanye ne binuasu bua kuteta bua kuangata nansha katupa ka buloba kamue, numanye ne bana betu balu kunyima ne bakangate ne bakapikule. Momu ne meyi adi aleja onso popamue bua ne disua dia muana wa muena Kongo ndia tuetu bonso tuikale bamue mu bobumue. Tudi tumona mu shapita eu wa 18 mvese 20 too ne kudi 21, Yesu udi ulombela bena kuitabuja bonso Nzambi. Udi ulomba diba didi ulombela bayidi bandi kudi Tatu wandi, tshidibu babikila mu Mfalansa ne priere pastorale wa Yesu, milombu yandi ya buambi ulombela bayidi bandi. Udi wamba ne, Tshiena ndombela aba nkayabo, kadi ndi ndombela kabidi badi bangitabuja bua diyi diabo. Yesu udi ulombela bayidi ne, Tatu, ndi ndomba bua bobo aba bawakumpa bikale bamue. Yesu kakusua bua ne padibu bashala bashala kutapuluka. Yesu wakusanka bua kubalombela Nzambi mbua bobo bashala mu bobumue bikale bamue. Bualu wakamanya ne ndi mbasha mu buloba budi buikala ne kansungansunga, mu buloba budi buikale ne matapuluka. Nunku bua bualu ebu Tatu witabuje bua ne bobu bakale anu bamue, bu mutuakadi nebe ku tshibangidilu tshia bufuki. Kadi mpindieu bualu budi bulua muaba eu se mpadi yeye ulombela bayidi bende Udi ulua kabidi kutuvuluka to kuvuluka wewe umvuluka kabidi ne meme kapumbu menesi. Padi wamba di ne tatu wanyi tshiena ndombela aba nkayabo bayidi, ndi ndombela to ne aba bangitabuja bua di diabo. Nunku kalombela kende ka Yesu nka ne bantu bonso bikale bamue, bua bonso buabu bikale bamue bobumue. Mbobumue buetu budi mu Yesu, tumueyemene tshiendelele. Luse lunene ne ditalala, tumueyemene tshiendelele. Kanu buaba bobu nkayabu Kadi ne aba bonso bangitabuja bua diyi diabo, ndi mbalombela bua bonso buabo bikale bamue. Yesu kakulombela amu kuimanyina kabidi apu patuaye mu nshapita dikumi wa Yona ndi ne mikoko mikuabu idi kayiyi ya mu lupangu elu, abu badi wamba mbafalesa menase ne ba bisamba bia bende. Bundi nabu mbua kulua nayi, neyumvue diyi dianyi. Bafalese badi bane bobu badi bamona, kadi bikale batshidi bafofoma ku malu a pa buloba ne mayisha a mu mitu yabo. Kadi Tatu, ndi mumanye bua ne neyumvue diyi dianyi, neilue tshisumbu tshimue, nenku neyikale ne mulami umue, Yesu Kilisto mene. Tudi tumona nansha mene adi mukalenge wa ditunga, tudi tufila anu bilejelu bia malu atudi bamanye, atudi tumona ne mesu. Mukalenge wetu udi udila bua bonso buetu tuikale mu buobumue ne tumone bantu bakuabu bena bididi basua anu matapuluka bua ne bitshikile tuboye. Kadi bikengela bua ne bena Kongo bonso tuikale mu buobumue muinshi mua bukokeshi bua mulami anyi mulombodi umue, garant de la nation. Anyi bimfuanyikiji bia malu atudi tumona muinshi mua diulu ne diba. Ndi ndombela to ne aba bonso bangitabuja bua diyi diabo bua bobo bonso bikale bamue. Bonso bikale bamue. Bonso bangitabuje bikale bamue. Yesu udi ulombela bantu bena kuitabuja ba bikondo bionso. Le Seigneur élargit sa prière au-delà des disciples. Il pria pour les generations à venir. Wakalombela to ne bakuabu bonso bakadi mua kulua kunyima, si ngwewe ne meme. Budi muena kuitabuja yonso ne bua kumanya mbua se Yesu wakatulombela kukadi bidimu binunu bibidi. Kalombela kende kakadi anu bua ne muena kuitabuja yonso ikala mu buobumue ne muanabo. Wakalomba bua bantu bikale mu buobumue. Mu mvese wa 21 Yesu udi ulomba bua buobumue. Jésus pria ici pour l'unité par les croyants. Ulombele to ne aba badi kabayi bamuitabuje. Mu mvese 21 amu menese, bobumue budi Yesu ulomba nkambua bobumue bua ekeleziya utudi tumona ne mesu, kadi udi ulombela bantu bonso bua bikale menji amue bu muakadi menji a Nzambi. Wakalomba bua bobu bua mu meji tuikale mu tshimfuanyikiji tshia Nzambi ne tshia Kilisto mene. Tatu, ndi ndomba kanu bua aba nkayabu to ne bangitabuja bua diyi dia aba mene bayidi bua kuikala mu bobumue ne Tatu ne mu bobumue ne Muana. Bobumue bua bena kuitabuja budi bufikisha bantu ku kunangangana. Padi bantu bikala mu bobumue, dinanga didimu kabidi. Union entre les croyants donne à comprendre le mystère de l'amour et de communion mutuelle entre le Père et le Fils. Bobumue bua bena kuitabuja budi bufikisha bantu bua kujingululabo bualu busokoka bua dinanga ne bua bobumue bua Tatu ne bua Muana. Bobumue budi njila udi uleja ba pa buloba ne Nzambi udi mu Muanandi Yesu Kilisto mene. Tatu, ndi ndomba bua bonso buabu bikale bamue. Diyi edi lualu kutudi mene bua tshidisi bana betu mu mutuakumana kuamba. Muaba udi matapuluka bena lukuna badi bamanye mua kubuelabu. Muaba udi matapuluka bena mupongo badi bamanye mua kubuelabu. Nunku Yesu wakusua bua ne tuetu ba pa buloba mene si tuikala mu buobumue. Diyi edi lualu kutudi muntu ituamba nangananga bua tuetu bana ba muena Kongo, bualu misangu ya bungi mayishi anyi pandi ngayisha ndi ntangila anu malu adi apita kuetu. Tuakumona baya ne tshitalu tshia Patrice Emery Lumumba mbua kuleja mbua se wakitabuja bua ne ditunga dishala mu buobumue. Nansha mu kuakula kuandi mudi ba bena France bikila ma discours uvua anu wamba bua buobumue bua bana ba muena Kongo ne buobumue bua ditunga dietu dionso disanga nteta. Nunku tutuma nansha mukalenge utudi nende katataka udi musuanu bua bonso buetu tuikale mu buobumue. Tuakutamba kusengelela bena bididi bua se bunudi nabu mbua kuikala mu buobumue nansha bikala tshididi tshia basu bua ne tuangata nkuasa kadi tuikale mu buobumue bua ne bena lukuna bena mutumba badibu batua nyama ku mikolo kudi makalenga manene a pa buloba bua mushindu wa kuapulabu ditunga dietu dia Kongo tupese tupese. Ditunga dietu didi dikala ne bubanji kadi budi bana ba muena Kongo kabayi babupetele mu tshintu. Ke lufu lunene lua mukalenge wetu Felix Antoine Tshisekedi bua bobumue. Tuakusanka misangu ya bungi tuakumona bana ba muena Kongo bakujuka kulu bua bobumue bua kutua bu masalayi etu mpanda. Adi aluangana bua ne kakuena nansha kapese ka buloba buetu budi mua kuya luseke lukuabu. Nunku bua tuetu kuikala ne bukole mpatudi bonso mu buobumue. Buobumue budi butufikisha ku kunangangana. Nunku miaba yonso inudi nuenu bana ba muena Kongo bunudi nabu mbua kumanya ne butudi nabo mbua kunanga mukuetu butudi nabo mbua kunangangana tuikala mu bobumue mu bobumue buakatulombele Yesu Kilisto kudi Tatu. Tatu, tshiena ndombela anu aba nkayabu, ndi ndombela to ne aba bonso bangitabuja bua diyi diabu. Udi ulua kujikija wamba ne, bua bonso buabu bikale bamue. Nunku disengelela dietu lelu dituku edi ndia se tuikalayi bamue, soyons unis. Tuikalayi bamue bualu bua ki bunene bua milombu mene ya Yesu Kilisto kudi Tatu wandi. Muana wa muena Kongo muaba wonso udi wikalangana. Umanye mukenji munene udi batushila ngua kunangangana, ngua kuikala mu bobumue. Tuikalayi mu bobumue ne Mukalenge wetu wa ditunga, tuikalayi mu bobumue ne masalayi adi aluangana, tuikalayi mu bobumue mu nzubu yetu, tuikalayi mu bobumue mu malu onso atudi tuenza bua ne muena lukuna kamanyi mua kutubuelela. Diyi edi ditukoleshe, ditudiundishe mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Amen. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi Mukalenge wetu, tuasakidila bualu bua udi utuyisha mu bikondo bidi biakane kabiyi biakane. Tuasakidila bualu bua wewe wakutulombela kukadi bidimu binunu bibidi bua bonso badi bitabuja diyi diebe mukana mua bayidi bebe. Wewe wakatuvuluka Tatu, tuasakidila. Butudi nabu bua kuvuluijana bua ne milombu ya Yesu yakadi mimane nangananga pa bualu bua buobumue bua tuetu tuikale bamue. Nunku nyuma webe atuyishe Tatu. Nyuma webe atutuangaje tuikale tshintu tshimue bana ba muena Kongo miaba yonso tudi batangalake ne bidi bashala kwetu. Tuikale mu buobumue ne masalayi etu adi aluangane. Tuikale mu buobumue ne mukalenge wetu wa ditunga. Bualu bua kwetu bakuamba ne mukalenge wa bantu, bantu ba mukalenge. Tatu wetu ikale ne bana ba muena Kongo bonso miaba idi bikalangana. Nansha kwetu kuina ikala nabu tatu. Patuamba nunku tutulombela aba bonso badi batumike mu nzubu ya mpitadi. Wewe udi muondopi mulelela. Amba diyi dia bunzambi buebe bua bobo bondopibue. Tutulombela aba bonso badi mu nzubu ya binyongopelu badi bikala badila muadi bua aba babu bakubashiya. Kadi tuetu netutambe kushiya kabidi mukuenzedi webe wa mudimu Floyd McPhee, eu tatu wakatuakidila patuakufika mu buloba ebu bua Canada. Yeye wakupingana kuudi bulelela, matuku andi akukumbana. Nunku muoyo ne musuka biandi bikale munda mua tshianza tshiebe. Tutushiya nzubu wandi udi mushiye mujime kudi mamu ne kudi bana ne bankana kabidi. Tutulombela mukalenge wetu wa ditunga ne ba mu nzubu muende, umuepule kudi bena lukuna badi bamuelela meji mabi butuku ne munyi, bualu bua yeye udi munda mua tshianza tshiebe. Tudi tulombela basungula bebe betubikila badepite bikale ne mitshima ya muomumue, bumbusha matandu munkatshi muabo, bualu bua bobo bakasungudibua bua kuakuila bantu bebe mu bukelenge bunene. Nunku wabapa mitshima ya ditalala. Bakumbaje mukenji webe uwakautushiya bua se tuikale bonso bamue. Ba depute betu mene tudi tubalombela, tulombela ne ba mu nzubu muabu. Tatu wetu, tutulombele bambi ba Nzambi miaba yonso idi bikalangana. Wewe ubapa diyi dimpe dia kuamba bo kudi bantu bebe. Tulombele masalayi adi mikale mu mpata wa mvita, champ de bataille, bua ne ditunga dietu dikale mu buobumue ne tuetu bantu tuikale kabidi mu buobumue. Tuasakidile Tatu, tutushe malu onso atudi katuyi bambe muaba atuakupua muoyo munda mua tshianza tshiebe, Mukelenge wetu. Itabujaku dibenesha dietu. Katata kudiye udi mumanye mua kunulama bua nuenu kanulenduki, ne udi mua kunuteka kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema kudi Nzambi umuepele umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kristo Mukelenge wetu, kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa wetu anulame anusankishe. Yehowa wetu anulame anusankishe. Tshiena ne kua kunyemena panakupidia wewe, Yehowa dibue dianyi, Yehowa ngabu wanyi, Nzambi kuletu, o Nzambi kulekedi to, dibue dianyi, Mutshima kukankinasha udine mukusambi ne mukulami muimpe palua malu makole. O Nzambi, Nzambi kuyi kule to. O Nzambi, Nzambi kundekedi.